Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 21, a neu 12 pan 19 ciang. Ahi hangin hihte khempeuh a pian ma-in keima min hangin amaute in hong manin hong bawlsia ding uh a, kikhopna inn sung le thong sungah hong pia ding uh hi. Kumpite le mangpite mai-ah hong paipih ding uh hi. Hih bangin note in amaute tungah teci na pan nading uh hun hoih na ngah ding uh hi. Tua ahih ciangin note in bang ka ci dawn kik ding hiam ci-in na lunghimawh kholh loh nadingun na lungsim uh khentatsa-in om un. Bang hang hiam cih leh na galte un note hong nialin hong sel theih loh nadingin kamhanna le pilna note kong pia ding hi. Na nute, na pate, na sanggampate, na tanaute le na lawmte nangawn in note hong lehhek ding uh a, note pawlkhat zong hong that ding uh hi. Keima min hangin note in mi khempeuhte muhdahna na thuak ding uh hi. Ahi hangin na lutung uh a na samzang khat nangawn kisia lo ding hi. A tawp dongin lungkip takin na omna uh tawh note in nuntakna na ngah ding uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.